Hello guys, good morning. Tu jingkah hi vlog chomcha kahin bol ding ahin na. Tuni ga kimanchah dan neo neo ho kahin kap doh ding. Chulanga hi phone ve loi jong um in. Chuban le school kai di loi jong um in. Hello guys. School kai di pa khat le kap doh ding. Welcome back to Ayami vlog. Ama hi tuni school kai di hi. Tuni school kai ding ama hi. Chuban le chi phone ve. Hey, oh, phone ve nu. La phone ve nu. Chulanga hi kanu pon khon. Chi kanu. Chi kanu. Chi kanu, chi ka pon khon hi, ama pon khon nga na de. Nge na pon jam khon oi. Chi Themngaifel nu. Mai athi pe. Pam langa pat a kahin hoi diu cha kahin kap ding. Chuban le jingkah tho pan pan hong um, min jingkah tho pan pan hong khat ve ve ga kap mun te. Insung in lhai lut gam tauve. La school kai dinga chi go hetai ma he. Hello guys. Vlog neo cha hung bol. Like, share, subscribe na na bol diu. Good. Nop sei di cha. Tulai mo mo video ang kisem man hin na. Bol di pen long kihet lou jia tulai hi ka mo um um jeng te. Bol di pen long kihet lou chuban le dei banga hung kibol thei lou. Ya tu jingkah hi jo kham kham a kahin bol he. Chulanga khu. Chuban le ama school hung kap doh kate. Chu ka khosung uva dinga school kanei sun sun e ala khu. Chulanga ka chapa ka kai lut nei ve langa khu. Chikal val ha kijum thei pon. Chi hi keiho in ahin. Keiho in. Keiho in kahin kap doh he ala je. Koi tabang keiho in mu kha nai lou um na. Chi local church ahin, local church kom ta he kei no. Chi keiho, kei nung lang u he wa. Kei nung lang u che. Chilang hi midang a he ta. Chi chu genthei a he ji chan lang he na kiju doh tan. Chilai kah he. Chilai kah to, lai kah to, lai kah he. Lai kah he. Kei nu hi hoi man, hoi man a kahin kap hi pon na, ajeh chu. Hiche ipi na. Ihung seilet na in hi jeh chu. Hoi le, hoi lou jong le. Jachat na jong kanei di hi. Tabang hi nu ten. Ina sa en, tabang hi hoi pha a mang kisa doh lou mai thei hi ta. Jong le lunglha louvin kipang in tin, ni khat le, chi sanga hi, in thupi jong kisa ding ti chu ka kinep na he. Lang hi in. Tuin kahin bol thei chan chin tin. Kap di behseh jong kahet lou hin ahi jong le. Neo khat khat ga ipi ham ni khat dinga ga kap ma hin.